Faisina amul mau isi o tina. Tele me o te fia moli mau hai ia e berna ta ua wa faisi umi. Ai o te fia moli mau lava isi o tina. Le matau mafutanga. Mai sa moa o ia o se tina alofa. Sa ova aia lola afu sisina ma lola afu malingi ile tau mawhainga o i mātou paa o onga i mātou ina ia whapea o na mātou maua le ola manuia. Sa ova aia le la usu le tae au iuta le maumanga amo mai avenga o mai oi tae sami whangota whai mea uma whapena ina ia manuia i mātou le whanau. Le ise mea whapea na whale tonu ai mātou a o mātou iai sa moa ina i o mātua. O se o tina o se tangata au na tautua tele te tono le ainga si o tama. No wola e te tono a sanga sa o no whanau i pata mea e sa o wola i a sanga. Sa ova aisi o tina e no foitua le umukuka e kuka mea ai le ainga. Se ilonga lava o na tangata fato ai loa. Ua malo lo si o tina e le whaapito na o mātou e whawhanga so sesi. O io se tina tō anga e ngā lue i le ao ma le pō. O te wa aia i le pō, te manatua pō māsina e moto e o la one one tanu mai le mātou whanua. Peo na tā ua le sunga whawhenga inga o le mātou nue ese le la one one mānaina. O mātou mea nana whai la aso. A o ina pō māsina e la ule one tanu mai o mātou whanua. O te moli mau se o tina, o ia se tina tō anga tele, e le mana o lo tina se tangata e paie. Ata paie mata au ngata, e tulia i tale ala le lo matua. A le tau lo ta ulu, e tau lo ta bae, e tau lo ta pātua, e le misi lava. A na o lea ua mato o mai nei nusila. O le isi mea te fia moli mau se o tina e Samoa. A o mato e Samoa, e maa losi tele le ula ula lo matua lea. Tasi le me fasi ai mātua ar matatina pe ale maua Santa Pa. Ai ai Santa Pa o fia lo na loto. Ai ale ai, ia fasi foi mātua. Pe ta ina o tau nuu mai ne sila nei. Na tau nuu mai si ouso ia pālota ma si o na tau lua ia seinafo. Ia tau nuu mai si o tina o lotu le lotu whaalaina. Whapena o na sawai o ia. Ia mawhaalaina, ia maleto e ula ula. Sa tala no mai se o tina ina ua o sau whamai. Whatua tu ula ula ula. Whamai i, sa mamamalo loto ia na tala whamai a te au. Ina ua tau nuku mai o lai sau lai ula ula. Tai mina ana si o uso masi on tolua. E matativa, e le lava, e le aise whaasoa. Whamai la na tala. O te halu o te whaa Glendon. A o maua muri ta paafo i. Taimuli ave ula. E taimi o le matativa, e le tamalima, e le lama ni mele na mai taimi. Ai, o le nei taimi ua tamau a inga alo o ola ua. Ala mua na inga nganga whanau noa. Ai o te whaftai lea tua na tua si tinana ka te paa. I le tasi iwa o ina ua whaolaina e te tonu o Papakura. O nā sa o te fia ai loto o na whamaila na tala, sa sau i le lotu, sa whai le atua. A whai lawe te sila fia i le au ngā, le te paa i tia, whaamule mole wha ino au te paa. Ai a whai lawe au ngā, whai bea. Whamaila o tina, na te i awa ino le te paa, ma le to e ula ula i lava. Sa whapenana, o te loa po se mea fo i nā ua mai ai, o no ia sa fia te paa, ai whaftai le atua, sa ia tupua, ai le tu le tapa ya o too late wa le anga ai ona kipis fa pe ona vai mai ona toto ile mama ftanga ma se o tina ina ua ile tau sanga le nei pe sa no fo se o tina se uso le ya palota ai ile vai taimi o le lockdown mo sa ile fa manu yanga fo ile ale malo a fa ia so matua e ona sfulo ngai ona lunga ona tau sanga e mo faina e no fol fale va ai ai te tongi pe oi sa fa pe ona o no fo ai loa sa o fa noi se o se pa lota pe mo faina mai tina mateno no fo e fa nga ia manuia o mau mai o te no fo va ai ia ai mo ala o te tongi o wa o mai fo se o so
ia na whaapea na amai ma le mawhawhau e toi alu. Eita, ai wa sausi o tina, wa le toi fia alu. Wa fia nofo e lava ia te au. Wa whaapea ona mafuta ai pea ma ia, se ia o mai le vai taimi, o le whama sina taluai. Na okay lava lona vai le, watu le mamalo tatu e kalesia, e vai mamalo na tutu. Olo na vai lana vai mamai lona tutu, na okay ia la. Na okay fa mai fo mai le ia. Peta ia ni, sa fea ngai o ia ma le ulu ti ngā. O fiu le me fo, ave o walu ave le fale mai, e toi titita i wha alua, le maa o le fale mai, le maa sina e tasi. Ona o lofa iei, i le oi le ti ngā olo na ulu. Oi le ti ngalo na ulu ma te o lava ave le fale mai. E ia isi taime o te bili ai le ta avale fale mai. E ita mai a te mai. Ese lo fie poto. O te le mai. A sawa ala ta avale fale mai. Ona ialu ai le o te le ialu. E ti ngā lava ona mai. Ai fai mai a o te fie poto. O lo fo bili ta avale fale mai. Ai ona o lofa ma lo ai lofa atu iai. O te ma ai atu. O lai oi lava ile ti ngalo na ulu. O le fala o masina talua. Na fea ngai e o ia maona mawhatianga i lona ulu. O lona ulu lava, na maa o ave le fale mai o le tala fo mai wha mai o le sinus infections. O mea tutono o wa ingifeki. Wha mai la wa serious telele infection. Ma ua whaingatai a lato antibiotics on a cure. O le mea lane nā na mafu hai na whapea shio tina. I le vai aso muli lava o ova aia tu lava, ua ese lava la ova aia te ia, o le tele lava o isi aso ma te oa le fale mai, e ma te fo i fia mai lava o malo lo, ai paulea o se maonga le fale mai, o ova aia tu lava isi o tina, ua le ai lava, ua ese mamao lava ma isi taimina mao ai, ona, o lo le aso tofi, o le vai aso i ona tua atu. Sao lo le fo mai fai mai amato, fa sorry mai amato. O le aisa lato tonga fiti to i vai na vai, isi o mato tina. O le ana ave lo le mato tau sanga, mato te mananao, e amai si o mato tina i tua. Mato te nofo hai, fa atali ai le fina ngalo le tua. Ia a ole i o na toi taimi, ia sa o fatu ese si o tina. A wao si o tina, o kasi alofa e tia. La foi uma mãe na fuga do fa pizza lo tinaya ia o te lo fa ia lo fa lo tinaya te a e fa ata i me tango mo me ai me te a na mai me te a o te lo se tina lo fa ia te mato uma ia ai pe o se mele o si ala vale mama tanga na si o tina ona na o ape o livi i le lua masina o te ofa i malanga venga e ma ai o ia ina mai ai ole lona tolu vai aso no malolo ai e fa pea na bala wina ai o ia ia tua o te fa fetai ai lai ia tua o na lona ngalelei malona lofa o fai e o no fa spend isi taimi bisi o tina e ui lava la na langona le matui ma le tinga le tui le oti o na ole maftanga va la lata ia e oti talitonu wa sa uni o ia e whiroa e ia Yesu sa o fai lava no tina fatu wa esa uni e tale va ai Jesus mai oh yes ola na tala na fe mai e te au fa mai wa sa uni e alu e whiroa e tai ia o se o mon mauna e le nei po ia fa manuia te le mai le atua e le tatou maftanga o no le swafo Yesu amen